All right, have a good day. Bisita anay kita ngadi hiton akon gutiay nga garden. An iyo nakikita, siyempre, mga dahon ito hiton karubasa. Kay ginhimoan ko han trellis. Amo iton hiya. So, an gintanuman, amo adi. Gindamo ko la ini kay anay it iba nagkakamamatay. So, at least pira ini ka puno. Adi didi. So, an ginhimo diri flat, kundi may-ada didi mga retaso. Didi ha balay, an mga dumog na o mga tauyon na nga mga plantsawo, an mga gutter. So, usa ini ak la ginhimo square. Sali iton ilarom hiton niya dida. Gintirok ko an mga dahon. Iton kay damo didi it mga dahon han kakao. Tapos, bubuhan ko hin upa, ngan hin kusot, tapos tuna. So, usa iton an iya gintamnan. Ngan mga tulo na ini nga mga box plant, adi didi. So, adi naman, an ikausa, ay, ikaduha, inin may-ada mga, an mga kuan na niya, mga sibilino. Adi, akon niya haw gintanom an mga lamas nga sibilino. Ngan han mga kamatis, adi, mga seedlings ini hiya. Ngan may-ada gihapon siling labuyo ita adi, baga di na mag-iiha, magkakamay-ada na ini hin bunga. Ngan an mga gin-utdan gihapon niya lamas nga mga kangkong. Nga mga kangkong. So, usa iton. So, adi naman, amo gihapon adi an usa nga plant. Pareho gihapon. Pero an akon hini mga tanom, bag-o pa la ini nga mga transplant nga mga kamatis. Pagtatanom ko, tagdamo kay danay it iba, diri nabubuhi. So, amo iton hiya. Ti ini naman, nag-try la ako. Nag-utod ako hin, baga, vine han pakwan, ambot kon tumurok ini hiya. Eksperimento gihapon. So, amo iton. So, so far, iton akon karubasa nga mga tanom didi, adi ginsangga ko la ini hiya han sako han mga sibuyas. Amo ini hiya. So, bali, amo na ini hiya kadagko. Amo ito hiya. Iton. Amo na ito hiya baga ka, kuan. Amo na ito hiya baga kadagko usa. Tapos, adi an baga nahiuna. Ini hiya. Baga kuan na hiya, baga madulaw-dulaw na. Di na mag-iiha, baga malahing. Tapos, aadi gihapon an ikatulo. Adi gihapon. Okay. And then, may-ada pa, adi didi. Ikaupat. Amo ini hiya. Baga sali upat nga bunga han karubasa. Ngan may-ada pa mga bag-o. Ngadto man. Ito na hiya. Okay. Ngan may-ada gihapon gin-aro ko didto ha kalingunan kan Mana Jenny. Adi, tumurok na gihapon an alugbati. Adi hiya. Gintamnan ko gihapon hin tanglad. Adi. Ngan may-ada gihapon didi harang, tinatawag ini nga habanera. Ini, baga damo na iton mga bunga. Ini nga habanera. So, sali it pagkuan hini nga habanera, amo ini it ginkukuan niya mga, inin chili cooking oil. Amo ini hiya, bali iton pagluto hini niya. Baga sali ha usa ka uhataw nga mga damo nga habanera. Tapos binubutangan duha ka tasa nga tubig, ngan hin usa ka tasa nga inin cooking oil. And then, inin bubutangan hin paminta, rekado, ngan gipapakaladkaran nga dahil iton pag magin kuan na it iya color, bagan red. So, luto na iton. So, may-ada liwat ito didi ha akon garden. Okay, so, so far, asya la iton anay. Ha yana, didi la ini iton amon harani nga bakante nga lote. All right, have a good day.